cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ŋot kɛn kɔn wä rɛy lɛr min ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, deri gɔr bi subscribe. Kiɛ bi nyuak ni di kɔkiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ri kɛ dan a tuɔk rɛy wi̱c kä Ethiopia. Kä gaat South Sudanese ni tin te rɛy duel gɔra kä Amara, kä Gondar University, kɛnɛ Bahir Dar University, ɛ jɛ ruacɛ dan a ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ruac in ca lat dhɔl tin te duel gɔrä kä Amara kɛnɛ Bahir Dar University, lat kɛn ni ɣöö dee kä woc rɛy woc, kɛn dee kä woc rɛy woc ɛn wi̱ni, gua̱th dan te ko̱r te thi̱n. Rɛy woc kä Amara kɛnɛ Bahir Dar University. Kɛ ɣöö ci ko̱r wä kɛ mi rɛy bɛ ni rɔɔdɛ. Kä ca duel yio̱o̱ni kɛnɛ ATM kiɛ gua̱th dan la yio̱o̱ kam kɛ raar thi̱n, ca kɛ gɛk. Cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dee kɛn kuän kɔkɔ jɛ. Ca lat ɣöö ram min la kuäär gaat duel gɔrä mi mɔ South Sudanese President, rɛy university kä min dan tekɛ thi̱n. Mi cɔal kɛ Ahmed Mabil kä Bahir Dar University kɛnɛ Gondar. Cɛ lat ɣöö cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Ci kɛn lat ni ɣöö cikɛ tekɛ juɔk rɛy ko̱r, gua̱a̱th ɛn ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ɛn duel gɔrä thilɛ kuän mi ka̱m kɛ gaat duel gɔrä kɛ ɣöö ti diaal ca kɛ gɛk. Kä ni ti kɔn la lat dual kɛn kɛ ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec kä Gondar kɛnɛ Bahir Dar. Cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee kɛ kuän dee kɛn lat kɛ jɛ, cɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ rɛy thur kɛn ɛmɔ dee nɛn ɛ tɔ jäl kɛ mɛ jɛn ko̱r dan tuɔɔk rɛy wec ɛn wi̱ni kä Bahir Dar kɛnɛ Gondar. Ci kɛn lat ɛn ɣöö cikɛ ruac kɛ ambassador in te rɛy wec kä Addis Ababa. Kä ci ambassador jɛ lat ɛn ɣöö derɛ ruac kɛ kuäär South Sudanese ni Salva Kiir Mayardit. Kɛ ɣöö ca lat ɔ Salva Kiir Mayardit ja̱ rɛy wec kä Addis Ababa kä Ethiopia. Kä ca lat ɔ ci kum Ethiopia jɛ lat i̱ kɛn gaat duel gɔrä tin te ɛn wi̱ni kiɛ tin ci gak ɛn wi̱ni, ka tet kä kumɛ kiɛ kum Ethiopia jɛn, kum dan bikɛ nuŋ rɛy wec kä Addis Ababa. Mɛni mi ci ko̱r ɛmɔ cɛ thuɔ̱k dɔ̱ŋ dee kulɛ lo̱c jɔk. Ɛn kum Ethiopia cɛ lat ɣöö ɛ kɛn nɛy, ɛ jɛn bi gaat bikɛ naŋ rɛy wec kä Addis Ababa. Kɛ ko̱r wä ni jɛn kɛ mi wëë kɛ di̱t rɛy wec kä Amara, kä Gondar University kɛnɛ Bahir Dar. Ɛn ni ko̱r tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia ko̱r mi bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, la kum Ethiopia kɛnɛ Amara kiɛ Fano cikɛ tekɛ gua̱c mi tɔt cɛ tekɛ peth. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë kap kɛ mec kɛ jɛ, kiɛ gua̱a̱th ëëdan ëë go̱r jɛn ɣöö dee nɛy ti kɔn ti la militia ni dee kɛ kɛp kiɛ dee kɛ la̱th lät ala dee kɛn wä tekɛ central, kiɛ rɛy kumɛ kä mɛn di̱i̱t kä Addis Ababa. Cua cu lo̱k ɛ nɛy ti kɔn ti la Amara ni kiɛ nɛy ti kɔn la Fano. Ci kɛn ko̱r mɔ ci kɛn guici kɛn kua go̱r ɣöö ba kɛ näk. Nɔmɔ ci riɛk mɔ cɛ cut thi̱n ɛn täämɛ ci ko̱r cɛ wee lo̱ŋ, ci ko̱r cɛ wee kɛ mɛrɛ ben rɔɔdɛ. Ci ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk rɛy wec kä Gondar kiɛ kä Amara region, kä ɛn täämɛ cɛ lɛni ben kä Bahir Dar. Ŋotdɛ ti Ethiopia kiɛ kum Ethiopia jɛn ramdan te rɛy luäŋä. Lo̱ ɛ kumɛ tekä te rɛy luaŋ ɛmɔ kɛn in kɔn tin te dee wec. Ci nɔmɔ cɛ rɛ thi̱n duŋni ɣöö kɛ ŋot ko̱r wëë kɛ mi bi kiɛ wëë kɛ mi wëë kɛ wä nhiam. Ci nɛy tin kɔn ti la gaat duel gɔrä rɛy wec in wi̱ni, ci kɛn luäk ci kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛ luäk. Ɛ jɛn mi ciöt kɛn kɛ jɛ kiɛ cɔl kɛn nɛy diaal kɛ ɣöö dee kɛ woc rɛy wec in wi̱ni kä Bahir Dar kɛnɛ Amara kä Gondar University. Dee kɛ naŋ rɛy wec kä Addis Ababa. Mɛni mi ci ko̱r cɛ thuɔ̱k dee kɛ kulɛ luny jɔk rɛy duel gɔrä kä Bahir Dar kɛnɛ Amara ni mi kiɛ kä Gondar. Ni mi jɛn dan di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋot ɛ ko̱r wä ni jɛn kɛ mi wëë kɛ wä, kɛn rɔɔdɛ ni kaap cuɔ̱ŋ. Nɛ mɛ jɛ lɛr dan di nöŋ yɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ jɛn bi subscribe kiɛ bi nyuani ri kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal, bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc, lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk ba kɔn ram a mɛ nɛy.